Records. Tachipulo mukugutya mamunene ndikwendo jikube tuke kuitaje jikube eyogero rusoga sabula ngabwe idimunanga basaza wetukula ekintu ekikulu kubafuna mukazi era zena muniru kidini wekyali kyabe mikwano banantuka ine abanoni abakazi bajja ku malediyo abandi oluisi bajja ku mativi ab'omulembe guno ku tikitoko abandi ku Facebook abandi oluisi ku WhatsApp ayenze muniru kyoti bwe nakola kabita munange mube mikwano ntiba nange ntuuka ine nabitani mwaba b'oluganda ntiba nange ntuuka ine mwani nazafumbirwe n'amayingo yakuba esimu atyene eri yabagala kituufu abagala baali basatu baali batyaime mu maka kubagala banooni kwali kwamina kwaba ku Fatuma ayenze omwoyo gwasima mwamina wulirisa sitole bwewoma kale ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda ondeka kyakwana mwena mwena nenda muganda ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda ondeka kyakwana mwena mwena nenda muganda ndeka mukobe mulamu andeke nenda muganda ondeka kyakwana mwena mwena nenda muganda abasaza bali gano munampa ku magezi era nimwe abali eno munampa ku magezi tyali omulenzi munaneisa munjira wuyo mbirombiro tuvuyire bugiri mbirombiro muna tutuse bukiri wuyo munange tutuse muterere mbirombiro tuli eyo n'amayingo okutuuka munange bayetabagala kituufu munabyali binyirira munange bulirisa n'atandika olwo muno kweyandula konza amayina ninze muniru abo bamulamu basooka beesika ati muzalenga konze muna olikooligino wulirisa sitole bwegoma ntola yesimu munampa kuligamina bamulamu bona ke bakopolola nabeeda mina mulese mutawuni muswiremu ebintu byebyo byakabi nga bwengera bwedo tonatona olwairayo yairayo okwegaana olunaku olwenkeera nga mpulira isimu abyalo nze ninzamina konze esimu yebaire etya ati esimu eyange ekyankalaine mbaire nendandidde nkumiitinge konze muna twagaana ne kutoto nalowooza nti byenakoleira amina yamusanwisa omutima yenda kumbona ekyamala enviiri banange ku mutwe okutuuka munange agoni kutoto njobona Fatuma nga nalumbye konze Fatuma olesega amina wulirisa mulamu kyeyankoba ati abasaada kyemweraga baba tuzaala musaada mulala ni mama tuzaala mukyala mulala obona nkulimbye limbye nti ninzamina nidoboozi yakulema okwawula kitegeeza ebindi toyida kwawula zeno mulenzi agwo sitaani yankema oidi kukyabakazi ze namundiki ebyayiririra akanwe ku butudde kale ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo ndeka mukobe mulamu andeke nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo kyembasabye abakulu mumpe ku magezi kuba ebintu bintabwire nali nkirowooza nti twakoma kuolwo era nga ndowooza nti twesiibula ngonziza mina mulese mu maka ni Fatuma yena kalumba aye alina obukolye munange bwankola alinda mwine nga agire ku nsulo yayambala bumini ayenda kunkema n'olwisi ye mbisa mwidiro yambuza mulamu oli kumbona sebaidi n'ebindi okunkoba kyetwakola kolo nenda tukiremu basaada banange bintabwire bingi banange bwemba nkikola ndi okufirwa mino ow'omaka natya munange okufiirwa Fatuma byona byona bintu birungi
akakafu omuyingo kyoti kaluluma kituufu biri nimbwaka basaada banange nze nsiibwire nakipula ono nakonkoine ndamanya bwene bwentetenkanya kaneyu nenze mbalingeku kale ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo ndeka wama mulamu ndeka nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo ndeka mukobe mulamu andeke nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda muganda wo nenda muganda wo ndeka kyakwana mwena mwena nenda